Talo falenei songa fua Samoan lona sfuluono o le masina o Februari ai alo mai o le whaapoponga o tala lau le tio Polinisia. E lua mai asa o lewa tau fia i le talaina o le selau lima sfuta ala al tangata i lutato tunu. Ma wha amalulu mai ele fionga le whaalemia ona o le suinga na tasi i aile malo. Talu le whaanofo file muina pea o Samoa i ni tua inga o le selau lima sfuta ala ma abe se se wha pea. O se whaato sina ili whai ngā pāno tala i titi ai tū malo e lua o loma nei. Ia la tau ma sa whata ile sulu sulfito le masina le nei o Februari. Ma sauna ai le whingal pāle mia sunga la ule mali e toe u malo le pāno tala i titi ile aso lua sulfito ma tufaloa ile aso e so ai. Sa riu ai le tau wha o no le puipuinga o le tātou whai ngā malo. O no lea no loma le whai ngā whiwhiringa Samoa i le vai o sofau. O manatu ai, ina nei a vea rwa matu watu o le tātou se lau lima skolo pe a maea na saini mene, nei le so, e toe wha upu ina ai wha pea, o se whato sina foki e mai ma whai o whainga ngā lo. O lea o manatu ai, o le ato lo po le tu ina atu o le tātou se lau lima skolo i tu malo umalaka, se ia maea whainga pālota la kiti. O lo alo atu ia i tātou o tenu. O manatu, o le mea pito i siri lea na wha maoni. Ma o le mea pito i siri fo i lea o na manatu ai nei mea ne fo. Ia o tu maa ai maa ia au. Ai maa lie, o le aso lua se furu fitu. O le masina le nei, whaatau nu wale whai ngā parota. Ia o lono winga o le aso lua se furu ma le babu le asto nai e so soa. Ia whatu a matala e loa le tātou sāwea o le tuku nātu o le se lau lima sfutala mō tangata umalawa o Samoa atoa. E rei whaingo fia whiwhuri a ino ni tā upuri nei o le manatu ia le lava tau te pāwaivo i nisi o manmalo a misa o whasa sā. Nā tau te whāwinga se ai ma tā upu o le nau na watu i tātou whainga malo. Ina ia whata oto i le amatonu me uma e tusa ma whamu moi. Ano winga, whapupu, whato a tala uma, a tātou whamulianga, o se lau lima sutala, i le aso lua se furu ma le valu o le masina nei. Isi umalawa tina e pēna whata atia mai lalo o tau annual plan. O le taimi lava e tau ua i tupe to tonu au tau tu stupe. Ia whasolo lo o tau pe le umana whata atia. Au lava leo si fisuia inga lai titi, sa manatu ai kabineta, ia e tu nai, kona ia malu puikuia ma le lei whamau moi. O le totonu la na lua vai aso lea e whatu langa i tātou tuftu whaina o le se lau lima skutala, o te tatalo atu i pa ia mawalungo o te tifonu. Tolu sfulua miliona, lua se lau lima skuwafe, e le o se tupe lai titi. O lea na avatu ia ao te fono, fono whawai, ma pūlenga o le ofisa, tau te lufi ina. O lono winga, e te tau lava o le tātou mate tūrele, le awala e whatinoai. Aisea, o le upu o le tupe le lima, e iailo na tūlanga na matia i tūlanga o mea masani na te tupu le tunu. A lewa avatu le whautuanga, ale matanga venga i whainga whaavai e lima taita ina ai le tufa ina o le tātou tupere nei. A maea le tātou sa ina lima le aso nei. O nā watu leo le avanoa i le fionga le tamaita i loa i si. Whamanga malama atu nisi o aia inga whatu la fono. Fau o leo o tapena ina ia aua ni tātou tue whaia nesa whaare tonu ai, e nāno fo ina te atu nei. A leo wata pena e na matanga luenga, le whainga wha tonu ma le whainga wha vai, e o ngā tusa umai, le tu inatu i whafo, o le tātou se lau lima sfo. Te mine u whanga soroi ngā luenga whono wha vai o tū malo e lima sfutasi, i le tā pena ino suafa o tangata o latu i tū malo, mo le wha soina, o le tasi te sima le valu miliona tā la e kawai, le se lau lima sfutala al tangata. Wa mana ia le ofisa le loia sili lana loia sili lango lango
Le afionga le lua Josefina fa mausili. Ma abatu ia ile fa malo ile fili ya yoia e avea mata ita I longa o le vaiaso. O le whamtala whalawa I tele mai le ofisa lo ia sili o wha ailoa mai ai. Le mita ngā o le ofisa I le ngā ruenga wha atino le fo itamali. O lo ngafa o ia ma le vainga o kon kalate le malo. O malienga wha awhea ngainga o mea tau tupe. Ia mauti noi ato o toa uma. O malienga wha awa o malo. E le wha awhiti pe eva aia tu isa whea ngainga maa fia e o le valu sifulu I tū lau. E ia I lava lana awala e wha atino ai. O lana taita inga foi, ua mōli mawina. Le taunu unga le lei, I le siiti ai o lo ia o ngā lulu e lalo o lana taita inga. E le fefe, e nā te avatu wha taita inga I le awhai ngā ruenga e pe o le taula iai ia maua se taunu unga. I le taimi wha atulanga e talo sangai lana wha atua whala inga. O tā ua fo elo na ofisa, le tā ua o le ngā ruenga le ilua Josefina awa le wha atulanga ina. O kona kalate mō polo keti, o malienga wha atupe malupui ai mea whai, ma whea ngainga mō le lautele. O le whaia ia ato o toa o na sao, e le o se mea e tawane ai. O le mea e tatau o na tupu, ma wha apena o na wha atino e le ilua lona tūlanga wha ataitai. Ma pāti pati ai e le ofisa o le loia siri le itu ai ngā taitai e iai lea fo I matai ta maa itai, ma lananga lue, I ati na e ma wha awau le tau le lei o le au whai ngā ruenga o I lalo lana wawainga. Mai le tu lawa le malo u wha amawina ai le aso sulfa o Februari lua ono. I le ka lena o ngā luenga wha atino le whiunga le pālamia. E pe o le amatu ai o lana wha atawa ea si ai le maoto tina amta mama atua I longo I pulo tu I savai. Ina wa amata ai le tau sanga le nei le talai o whai to o longo I pulo tu mō matua tau si I sala whai. E lua a le maota I mapu I whangalele le kālesia katoliko Roma. Pe tai uwha amawina fo I le au nanga le nei le kālesia katoliko. O lo ta tala lava I mātua tausi mai so o se talito nunga I lo tātou o tunuu. Ai o leo o atu iai o le whiunga le pālamia le sunga la au le mali e tō pulata I vau le uatea pulata I vau Fosi Schmidt. I le aso tōna I talua I sulfa o Februari. Ua o se tasi leo wha asili ngā malosi I le vaenga o mātua ua tausi ai nei e a whiunga I tama I ta isa. Mai ua o se la asanga o tulimata ia he le malo. Ia launga tasia umatangata e ana Samoa. I whaamanu ianga maua, maona ati na e whai. O wheofofo inga I lea tai ao tā ua, malongo I pulotu e ao whiai, le whaafetai e mātua tausi o le taitai o le malo. Ai o le lātou whaamanu ia I lona wala awina. Masau no fo I le whiunga le pālamia, o se lao ua manino ai vaenga iao na ave iai le fsosoni le malo, ina ia tutusa ai, male no fuanga whaapito I mapu I whangalele, mai o le a whaawau pia le fsosoni mo ia no fuanga, ma sila I vaenga e siiti ai au nanga mo matua tausi a oanga I atu I le lumanai. Na toe molo awa uma whaasalalau ngā sina vaenga, o le vasenga o tu stala mlau whaasalalau lena lotu atu e fia whaalau I loa, se fina ngalo le fiuanga o lufi. I le lato fono usu lena whaia I le tasi o maoto o le fiuanga, I le asoto o na italuai. E amatane le fono, o te aleiva I le tai au mai na tofu lava ia le pou I le tala luma, whaapena foi, o na lilo atu pou o le tala I tua o le maota I matai o le fono. Ma amata whaasoa mai e fina ngalo o le tai au whaatatau, I le mata upule na la foi e le taitai o le tua ngai tu le epasa I le malia lenga o I whaamtalanga, e le itaunga malia I le whaipule o le minister mta ngaruenga o tinamta maitai e le tu malo. Moe whaawa wo Julius a kui. O le fono na whaasolo lava, I le ala o tūlanga whaafono anu. Peitai, sa whaatanga umalawa fo I le au whaasala we pue, ma whaamau se vaenga o tau mga vanga na le taimi, na tatalo mai ai e whaamuta le pue ina tu sao po live, ai tau ina pue. Mai sa whaapena lava o na usta ia ma whaawau le vasengo le au whaasala lau po tu stala. Peitai, na mai a vaenga tau o le fono, ma talo sanga mai whaipule, e tu muli le au whaasala lau. Ai mulmuli ane, to e talo sanga mai, e tau fi uma whaasalaunga sapu e tu si tala a wani whaalau loina. Ma to e tu uai ilalo le whaasalaunga tu sao ale le teo pulensia, lea sa whaia ile nata e au. E le o manino le lei mai le mafu anga o le talo sanga alu filufi, e tau fia tala o le lato fono. Ai o le amaua se whailo inga ma le au whaasalau o le whaipule, o le tu malo I se taimi o le aso.
Inisi o tala wata ofile mu maleleleile nu o iwa isa wa ina ua toi whalele mata upule vau le fio anga o le fio ngā tofi lau lingo male nuu. Ai le sunga tai fono ma ngele se kati o le fono wha availe tu malo wha san leanga nua. O le mta upule a wha atau ile o atuai o wha mtalanga ma la fonga wha asanga i le fio ngā i le pale mia i le vaya sotaluai ma le poloketi 2 miliona le malo. Ma whai ai le whai unga al kapeneta e tā ofi le wha manuianga o le poloketi atina e mo le itu malo lea. Ina ua te ena mai ai le finangalo le malo e ala i le tofi ai o mangele se kati e whai maulato tai fono le fono wha vai e talu e manatu la wana o sina vaenga o le nuu lea sa wha au ngā e mangele tupe o le poloketi o le nofo inga sulfitu e ui ina wha maonia mai e le wha amsinonga o tupe sa wha au ngā lava ia tina e le taimi o campaign o le palota. O le fionga tofi lau o iwa, lea na tau la mua i le fonga whai ia inga e 5 taita inai, le la tau fono wha vai le tu malo wha sale le anga lua, peitai. O wha mawina, e ese le tu malo e palota ia le matai lea tofi lau. E le o se matai palota o le tu malo, o lo oia finau mai ai e ui ina o lo na fio anga ma le tu malo. Peitai, na o tau o le mangon ta upulea, ile fio anga o iwa, i lana whaai unga, le vai aso taluai, ma wha asala i tofi lau le selau o matua. O le fono sa na o iwa lava aile o le itu malo. Pei isa iai tofi lau le fono a iwa, mai na ola fo i lana sala selau o matua e pe o na liputia mai le fono a iwa i whaai unga le vai aso. Ai, ile tali mai al taita i fono filfiria le sunga ma ngele na o tātou fasilingia. O le leilo la tau nuu, o la tau talia le lei fo ia, malango ina le finangalo le malo e avea mangele mtaita i fono. E le tau mato le ato e te tala foi le finangalo le malo e wha amatu le poloketi ati na e mo le pa ia o le itu malo. E au fiai le 2 miliona tala, ma le tasi tesi ma le 2 miliona tala le u amata o na wha atulanga lo na wha asoa e whasoa soania i le amatanga o le tausanga onga a whanau. E li maso le ngā lue whaatasia i le wa leo leo ngā tai whalo le malo Amerika, ma le mta ngā lue ngā whaatu angam whai ngā whai wa Samoa. I le langolango ina lea, o le pui pui o ngā tai whalo le tātou tunuu, mai soli tu la fono i whaatino i lungo sami ai maise, o le pui pui o whai ngā whai wa, mai le whaangota wha soli tu la fono o sami o Samoa. Tala nao nei tu la mai lau le tiopo le nisia.